Bon, hagnano vidéo za par rapport amin'ny bien sûr mandalo Tamatave Toamasina, jiaby normal olo malahelo parce que voilà c'est Zanahary fo magnano raha jiaby baka Zanahary magnano raha jiaby. Io amizay za misy madame tsy haiko zao bonheur je sais pas quoi là, misy publication nazy zay zao mivolagna misy lelaka daya ndraiky fanerisoa magnasary manangina association. Madame, hitanao za olo retraité militaire avy lao, azonareo zegny za tsy mila volan'olo, possible karaha manaka un mois tsy azonao pendant un an, azonao zegny. Donc za alohany cyclone fanavy za fa nahita daya, za fa mahay fanerisoa, azonareo zegny. Donc fa za andeha Tamatave fo tsy maintsy nivolanako amin'olo, tsy maintsy volanako amin'olo bon zay avy andeha agnampy zay Tamatave, volanaka niany annulé. Donc amaray normalement za tokony mandeha, hainao voilà normalement amaray za tokony mandeha. Raha ataoko io fitiavako tanjazako, azonareo zegny. Tsy cyclone io za fa nagnampolo, tsy cyclone io za fa nagnampolo, surtout tao Diego za tsy nanangina association niany ty, za fa président association solidarité côtier agny région Diana. Après quoi za fa na président des anciens combattants français tao Diego Suarez, za je délégué des anciens combattants à Tananarivo représentant la Réunion, azonareo zegny. Donc tsy madame diso anareo zegny amizay boka le problème nareo volaniko, anareo tsy mahay volaniko aminareo zegny tokony mandinika antretika anareo raha volaninareo volaniko, mila mandinika avy cyclone Tamatave. C'est normal atsika jiaby tsy maintsy mitady karakory fagnampiagna. Oui, misy mamitaka amizay, misy firo nandefa message aminaka fa za tsy azondreo karaha igny, zay ny volaniko. Misy problème anareo jiaby, misy problème volaniko, tsy olo araiky fa misy problème ao Tamatave ao volaniko, anareo jiaby ao misy problème. Dikan'izay mila mandeha sur le terrain zegny raha tsy vitan'ny sasany, ireo amizay mikapokapoko, il faut aller sur le terrain karaha nataon'ny colonel Michael, nandeha sur le terrain, hita raha mandalo, io amizay izy mivolagna bon zegny raha tokony ataotsika. Tsy sasany cyclone vita igny ireo milomay amizay hagny. Niny colonel Michael nataony izy fa niambigny cyclone navy izy nandeha. Io amizay raha latsika tsy tianareo gasy Daya Koufali, hitanareo boka sarinda zay miaraka aminazy miaraka amin'ny fanerisoa fa maro olo mikapokapoko izy io. Dikan'izay za zio mafia magnondraka volamena. Voyez, c'est ça votre problème volaniko aminareo zegny, zegny problème nareo. Daya Koufali misy asa taony, Joakim représenté za ao Tamatave. Ko mety fagnampiagna mon frère volaniko, tsisy problème le zegny, tsisy problème. Ino za ialanao volaniko, anao tsy olo condamné, anao olo madio, anao za mirencontre izy hitanao fa olo tsotra be io. Volaniko franchement volaniko karakory vahoaka mavita mivolagna fa Daya Koufali sa nangalary ny vadinareo. Non, tsy possible volaniko zegny. Fotony madame nazy fa mahampy izy, fa mahampy izy. Donc olo tsotra volaniko aminareo zegny, que ce soit madame nazy, que ce soit zanakanazy, que ce soit izy. Niana anareo comment ça mankaratsy izy mais sans preuve volaniko aminareo zegny, sans preuve. Hitatsika taloha ato anareo comment ça karaha Mamravatomanga tsy mitovy volaniko, atsika fa rango fahela atsika na efa raha Mamravatomanga ni monopoliser la vanitsika. Est-ce que Daya Koufali monopoliser non. Misy raha amizay tsy hainareo boka, hitanareo exemple araiky tsara Facebook.
Facebook. Hitanareo, firy normalement anangina le Facebook. Maromaro ny fitany itompiny, tegna tompiny Facebook igny amizay ro jiaby. Azonareo, mety io amizay possible da iakofa le volagninareo io fa nampiasa volamena fotony anareo koa volamena za ndraiky tsy nahita za tsy nahita sarotra aminakahy mivonga fa volamena maro ataony fa tsy haiko za tsy nahita possible da iakofa le voalohany izy resaka le volamena nagnano izy ok d'accord ara-dalàna tsisy olo nagnegna izy azonareo zegny eko karakory fonctionne mamiraha-vatomanga boka eko anareo boka stratégie tsy ampy aminareo une proposition possible mamiraha-vatomanga hitanareo fa izy koa vola midika izy tsy maintsy miditra koa fo izy koa fa eny fa raha ty mampidriky vola izy tsy maintsy miditra koa fo hitany kofa le daya zegny fa magnano izy magnano nazy magnano ara-dalàna izy mandeha magnefa impôt nazy magnano raha jiaby tu vois hitany mamiraha-vatomanga izy nidirany tao karaha nataony colonel François natao hoe Apollo 21 tsy marigny io amizay nikoragna reo possible niaraka iasa reo possible da iakofa izy io mivolagna aminazy tsy mety aminakahy raha ataonao ty fa karaha zegny koa navoa monsieur le maire tsy mety aminakahy raha ataonao ty azy koa tsy mety aminao ben lalagnanao zegny mandeha en prison lalagnanao azonareo zegny aboaka dossier tsy etrika karakory ino nampandeha prison da iakofaly na ino izy miboaka amizay olo jiaby io karaha tsisy dossier kisy continuer na faire anazy anareo izy io mivolagna fa za gnamboatra za misy karaha ataony da iakofaly misy secret professionnel le igny tsy trangina zao da iakofaly mivolagna bon tant de tonnes or nalefako agny tant de tonnes j'ai pas moi pétrole nalefako agny jamais de la vie izy koa tsy nagnino fanjakana karaha Marc Ravalomanina zio anao nagnefa impôt aia jiramanao azonareo zegny donc izy tsy hagnino fanjakana izy mangi tout simplement c'est son truc mila aboakany boka karakory nazahoana vola hay anareo aboakanareo amin'olo ma karakory nazahoanareo vola sa nareo juste maregny amin'ny Facebook ato fa da iakofaly multimilliardaire pourquoi agnarana anazy tsy miaraka amin'ny iry Akbaraly iry Yasy ireo jiaby pourquoi agnarana anazy tsy miboaka io hazala tsy tokony ravoravo anareo gasy 30 ans mavita magnano raha ataony da iakofaly io magnano asa soa magnano asa social des fois izy tsy hitanareo aby io tamatavy izy tsy hitanareo fa izy agnisany magnano asa soa tamatavy c'est ça je dis dans la vie là il faut rester humble il faut rester honnête tranquille et tout ça za izy mikaiky za bon za havy là c'est quoi le problème za havy zay mikoragno tsisy tegna tsara aminazy izy zala tsara mankaratso anareo ndraiky zay firavolako aminareo za amizay mizaha profilinareo mankaratsy da iakofaly le olony Ravalomanina soit olo Andry Rajoelina le sasany pour parce que c'est normal gasy karaha tsika ary zova amizay rasiste mivolagna io tsy gasy io karaha nisy fa mivolagna izy gasy iny koa izy misy passeport gasy iny koa problème nareo donc mahaiza volanko zegny mahaiza exemple pareil koa Andry Rajoely nikoragna je m'en fous Andry Rajoely nikoragna da tsy mijery il a le droit izy misy droit de soutenir les gens de Tamatave pour moi c'est quelqu'un karaha olo c'est pas moi karaha exemple olo jiaby nisy nagnano sensibilisation nagnano ni soutenir olo igny pour moi il n'a plus de tu vois en plus izy français karaha olo jiaby koa karaha la France mavita mivolagna il n'est plus malagasy c'est pas ça le problème mavita mivolagna izy za tsy contre izy parce que zay le problème nareo volanko zegny anareo tsy reste stratégie vous avez rien dans la tête j'ai pas dit que vous êtes fou vous êtes mais les ou le contre vous avez rien tu vois franchement zava raha ataony Marc Ravalomanina anareo tsy mila orange anareo tsy mila TGV kaieko ro
atsika mbola sahirina ao zay tsy mila rehany orange ty nandoto amitsika ndraiky ino raha ataony Tananarivo tia centralisme io nalefandreo équipe-ndreo agnatin'ny gouvernement, nalefandreo orange jiaby agnatin'ny gouvernement, dikan'zegny andeha gnampy le Ravalomanana soit Adjo soit Mapelagny adigniko agnarana anazy, dikan'zegny atao hoe stratégie. Atsika na mbola miady fo azova ato place zay tsy mila rehano, zay tsy mila ity teo fa namitka olo namitka anareo tsy tia zay, ok zay andehry donc atsika jiaby manginy amizay mamitka igny izy ro sa antegna ty fa nikahiandreo koa ino raha volagny non décentralisation état fédéral mety aminao va tsy mety aminao tsy mety aminao ok za miala décentralisation tsy mety ataony colonel qu'on veut ou qu'on veut pas raha zay fa haiko raha zegny tsy tiandreo état central io réunion sur réunion ataondreo karakory ataotsika agnadoso colonel Mikael ty karakory fomba ataotsika miinventa gouvernement intérimaire karaha io gouvernement intérimaire zegny mila atao malakilaky élection anticipé nareo fa azo magnano propagande maro Ravalomanana de igny volanko maeza franchement atsika ne volanko mila mifankatia tu vois. J'ai l'impression que il y a plus de gens en central mi pousse antenna, tu vois. Atsika ndraiky sur sisiny tany toujours mila mi critique fo tsy mandrary rehany zay tsy mila rehany zay tsy mila non za mila olo jiaby ampandroso tanàna, za mila olo jiaby tanareo fa digako de fa j'ai enterré déjà le TGV fa tsy direko fa tsy mi-existe fo eky izy aminaka. Là c'est un autre combat, notre combat c'est karakory ataotsika agnampy Tamatavy. Chaque chose à son temps. En même temps atsika koa hitanareo io izy koa tsika tamin'ny état fédéral zio maromaro, tu vois, maromaro possible raha fa nandeha miambiny azo pompier boka Tananarivo miamby parce que la plupart matériel jiaby izy Tananarivo. Izy koa ziny atao état fédéral raha jiaby to médecin tiako ambulance raha jiaby teo. Mais vous avez compris que l'état fédéral décentralisation tiamono Madagascar, au contraire hitan'ny masy boka zio mila raha avy fo roa avoa io amizay mandiniky nagnino mba tsy nataotsika raha te trop tard, le cyclone n'attend pas, izy koa fa avy raha vazeny raha jiaby ary tsy miambiny zaza raiky fo zay volako tamin'ny namako teo tsy zaza raiky fo tompiny raha ty nintsika jiaby izy ty. Atsika fambelan'ny colonel Mikael mivolagna allo amezantsika proposition izy atsika tsy agnasa izy koa misy raha tsy misy hitatsika fa tsy marigny zay volagnitsika aminazy firy fois zay hoe ty agnarana ty mon colonel za tsy mila io volagny fa non za mila ty mon colonel, tu vois, insistena fo izy tu vois à la fin. Mais sasany reo tsy magnaboaka agnaranan'olo, fotony nagnino anareo tsy magnaboaka agnaranan'olo mavoza anareo tsao azo critique anareo tsao misy olo ivolagna fa rehany ty, tu vois. De toute façon ndray zova amezantsika agnarana io, ndray zova amezantsika agnarana critique io avy fo soit anareo mavozy tsy aboaka agnarana azy io mavozy tsao menitra zany présente fa za tsy nahazo, non, qui tente rien n'a rien volanko zegny et ça sera pas la fin du monde zay volanko. Anao koa vognony mitsangana tout simplement, mitsangana ataova raha mety izy koa vognony. Mais niany ty olo jiaby mangigno miamby miposegna fo izy, miamby miposegna izy karaha allô non mitsangana anao za tsy keky anao koa mikeky zaky mivolagna fa za mavita zo pousse za firy CV nalefako amin'ny colonel Mikael, il y a une dizaine de CV
une dizaine de CV. Boka ngarangano Facebook. Kaza boka ngarangana kafa enoro. Tu vois? Misy antony boka nagny tsy tianao volagny nagnaragna ya miambigny raha io za nahazo za matanjaka. Non, c'est pas comme ça. Marine dossier anao mila placenao aleva placenao qui t'entraîne à rien blanco zay tu vois. Deza tsy zay blanco za ny volagny colonel Michael blanco taminazy non. J'aime bien être électron libre. Ardioko atamatavy io blanco zay. Au moins, reste électricité, reste bricolage, je peux aider. Ça m'a vite mis aide. Ou l'homme c'est naïta. Mais ça ne veut bon, ça en est. Une association, Baka Maurice, il faut presque 600 gounbarisés. Tu vois, il roule quelque ça. Avec un américain, avec plaisir à Blanco. Avec plaisir. Il y a une association. À ton président d'honneur, Zengampi. Nous le fan, Minaka, Blanc comme Narose, reste à transparence. Arzach mina vola, il faut une zafa miss, mascarama za iska moi. Hein? Mascarama. Zeng atiavo, zahani, zangan tenue de travail, un tenue de travail, mais il faut, mila manapatapka arbre, ma me clou, mbola vitantenga zeng. Hein? En électricité, mbola vitantenga zeng. Hein? Tchatananarifu Fleury, mais les élites blancs, les manambola, faut tenir, les madines qui attanarive, anissan victime quoi. Anissan victime quoi. Zengamze, chischango, faut tenir karamanzo, tu vas voir fachan. Hein? Zene blanco, atka voulez amener, voulez atkamni. Tu vois? Atka milam combattre le système. Le système, il faut combattre. Pas oulu. Hein? Système centraliste. Yuma mun vawoka. Hein? Zavata matavzio. Ayen l'hôpital. Tu l'hôpital parce que Radiam n'a le fanjo anyatan n'arrive. Hein? Pompier tisse. Radiam n'a le fatan n'arrive. C'est là il faut se battre contre ça. Que ce soit tribunal, administratif, Radiab, blanc comme Narosé, il faut que chaque province arrive à gérer. Il comme Isramanda, l'exemple. Je dis, ou le diable, le colonel Michael, j'ai un ampi, allô, mangampia. Tu ce problème, blanc, allô, mangampia. Joseph, tu sais, tu as mis cyclone, tananareki, exemple, Diogo, ni cyclone, milamiam, autorisation pour que t'arrives. Les aides arrivent. Milam passe à t'arrive, les aides arrivent. Jodi, allô, directement à ta matable. Fa, à toi, transparence blanc. Au tinas naro, tinas ne, tiran vangene reçu, razing ande à mesa crouagne. Blanc comme naro, tinas chica, milarato chica. Milamandem sur le terrain, quoi, en même temps, indra il est nous la petit. Bien sûr, d'urgence, Romila, tout ce qui est PPN. Alimentaire. Après ça, au moins, soit mila tol mila ciment mila clou chacun peut donner. Mila kaye zaza, faut-il possible à kaye njozio, l'enjab. Hein? Donc, on peut tous donner. Même celui qui donne 1000 rial, il a déjà donné. Hein? Zevla, on va continuer à aider Namachika. Il faut qu'on arrive. Zevla, yutu vita nularek. Fanangan colonel Michael. Franchement, colonel Michael Chimangan Zalai. Franchement, soit tienaro marni pou dans graduel soit ravalman nafa. Is quoi? Faita quiz. La. Atika ma vita vulngazio. Tenga mangamis. Tenga mangan. Ari chimamud. Chang vlan comme narose. Chimamud chang. Ah. Tu n'as foutu de mer comme la France, tu n'as foutu de mer comme ni, comment dire ça, la Russie, la Chine et tout ça. Ça, attends, va gagnant, mon colonel. Il faut revoir les accords. Ta loi, mais là, en plus, zahanga tara les accords, ta loi. Il faut que c'est gagnant, voire même 70% Ninchika, 30% Ninjo. Ils seront toujours gagnants. Tu
Tsisy mahazo. Mais le mivolagna zio, colonel tsy raha vitana, colonel magnano lamba maramila izy anao fa tsy maramila, magnano lamba civil izy anao maramila. Franchement c'est ça. Fotony atsika fa tsy mahita eky. Tsy hitatsika raha tokony volagnitrika fa mandeha loatra asanazy en espace de 4 mois volaniko zay. Mandeha moramora asanazy. Prix de la vanille vlaindo, fa nanonga prix de la vanille, kapoka ambariny jotso e. Bon, voile intérieur fa midika e. Donc, s'il vous plaît, on a notre colonel, il faut le pousser. Franchement, on a tous besoin de vous. Zema vous conseiller naroko nile quoi. Conseiller tsika jabi ko nile le colonel Mikael. Tanaro Maroulou, Madame Nivoulnazai, si demain, moi je porte plainte contre elle, elle est dans la merde. Mais je ne vais pas le faire ça. Tikarazin. Zavou, n'allez pas comme message, possible za tchen. Za tchimatuki, za profil nazne, ou l'andra duel. Tu vois? De toute façon, ou l'andra duel diable. Jo, mi pousse andra duel, mais nous on veut plus. Tu vois? Fa périmé, car var périmé ici. Nous on veut plus. Maintenant, atika miar comme nous, on pense juste à nanatika. Tu vois? On a un mangasar maïta, zerwen, faneri soazek, ça fait déjà plus de 1 an qu'on se communique. Ça fait plus de 1 an. Tu vois? J'ai pas vu madame tia connaît beauté tia quino, ils ont dit ça profil naze et non bon. Je perds pas mon temps, mais il faut n'aller pas message attention blanc tamnal. Attention, tu vois? Attention. J'ai fait blanc tamnal. Fa faneli soze fa hela ze fa kae. Nisi na nialaza parce que talouron vulna fa alotin katika anga 200 duel, isko vita yi atika nialaza roche, c'est pas un problème blanco. C'est pas un problème. Tu m'as mal téléphone. C'est pas un problème. Je continue avec les gens qui ont marché avec moi. Il y a Rosanne qui est là-dedans. On a toujours été ensemble. Il y a Fanny Risso là-dedans. Il y a colonel Michael là-dedans. Donc, on continue à avancer. Mais, tu as marre, mis problème en aro. Joachim, non, blanc. C'est comme ça. Et tu sais m'sulel ka zay rom m'sulel ka atsika tsy m'sulel ka voilà zenize vlam andeza volnaka juste retardé voling mais normalement c'est bon demain matin je pense si Dieu le veut atsika fahany normalement voilà zeng live tiga pour ceux qui disent zanande atamatar soi-disant nanga bien association non zati nanga bien association zevlan comme naro jamais vulngao attention à désinformation aux diffamations c'est puni blanc comme naro pas à fuchti ngam naro mais attention blanc ça daya kufalize tsinanga mieza vola blanc narose tu vois zati fen ulchucha marar kara gas jam marari Joachim karakori ruta matav ti vlam mety vlam tis problème tis problème vlam angararot zande anyu vlam en même temps zan vulna mnol oh bon misul zone vulna tamnaga andesa kun lamban zanak ti je peux pas faire ça vlam zé kotini zako mangana mularet tukuna tok du jam zé za vlanko za stondara nul bokati en blating za sur le terrain ita kuramanda loin. C'est quoi leurs besoins? Yo zama vidan vulna bon. Tiers voilà na mesnaro ti. Orange Money naro diaba le comme narwan tout ce qu'il a donné. Ha vianyamze tiers soit vangenga kayezi, soit vangenga simonzi, soit vangenga tolis. Vous serez au courant dans toute la transparence. Tout au courant vous serez. Yo tisi mamadmad gzeblan. Vous serez au courant de tout ce qui va se passer. Skaratio ni cyclone tamil bechi sunae vartina lefa varti suna anae. Mais to la réunion ko mismangan zan kayenzo za vlanga tamdo non fa marlo cha blanco mais za fo tika ko fa ani blanco fa ngampo fo tika tis problème zé. Donc normalement c'est demain si Dieu le veut blanco zé. Oui
Zay mboka volako aminareo, on protégera d'ailleurs Kofali. Izy koa marezy magnano erreur, on sera toujours le premier à lui dire, oh, mon frère, attention, c'est pas comme ça. Tu vois? C'est pas comme ça. Ary izy amizay miécouter olo. Franchement, iangaviako anareo un jour me rencontrer izy. Iangaviako anareo un jour me rencontrer izy. Plus simple, il y en a pas. Il n'y a pas sa grosse tête, il n'y a pas de... Non, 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 franchement droit. Zegny amizay, volako ataoko publication ty. Eko anareo hivolagna, misy lelaka inazy vola za mahazo karama azafady aminareo. Sasanao mivolagna fa SDF en France zegny za. Maro meky raha hita boka volako. Za mitokiky vo. Io amizay, eko amizay fa agnatin'ny Facebook ato volako aminareo zegny. Izy koa olo tia andoto anareo koa ambanimbany hely, force-nareo, anareo ho anindreo. Fa za tsy ho anindreo. Za tsy ho anindreo. Olo koa fagnampy. Misy araiky to, misy rahalako zay boka niaraka taminazy magnano volamena io, zegny amizay za fa tsy matoky izy. Ino mba raha nataony volako, nagnino tsy toroinao izy? Za ndraiky tsy mavita mitory izy fa tanareo zegny. Après amizay za mizaha volako aminareo profil indreo, soit compte verrouillé, soit tsy sarindreo io fa amindreo araiky, aroe, tu vois, raha diable zay mandeha. Après moi je les écoute pas, mais on est quand même obligé atsika me répondre à l'eau. Faut-il, à un moment donné, karaha de le marin par exemple, de le marin, ino raha nivolagny, franchement, olo mama anazy io, misy mama izy, ino raha nivolagny tamin'ny fanerisoa. Tanareo, fanerisoa nikaiky za. Volagny, igny de le marin, attention, anao misy le manjenonao de le marin. Anao misy le manjenonao. Anao misy le manjenonao. Zay firaha volako aminao. Ndazo vola aminanjy raky io, c'est pas un problème ça. Hoana vola anazy. Fa kaza magnasa olo amin'ny Facebook ato. Kaza magnasa olo amin'ny Facebook. Taonao fa magnano vetaveta. Anao namany nagnano vetaveta tao. Fotony juste anareo marigny amin'ny Facebook fo. Sasany volagna daiava tsy aiky mifanerisoa. Non, arrêtez. En fait, vraiment c'est devenu méchanceté comme narosé. Méchanceté. C'est grave ça. Tamdan radio to nagnino tsy volagninareo raha jiaby zegny. Mbola franchement mbola tsara fagna fanerisoa. Sérieusement, mbola tsara fagna fa mais attention. Hitanareo nareo volanjy radio mandadare fa tsy nataony fanerisoa zao. Zeny volaniko aminareo, critiquenareo iny c'est pour détruire les gens en fait. Tegna tia mono anareo. Zeny volaniko ambilanareo, non, au moins. Sambola façon fiesany. Za fa volagna aminareo teo colonel Michael io tsy politicien fa izy maramila. Maramila fa fou. On doit aller sur le terrain pour dire zegny besoinay. Sasany cyclone avy igny direct fa mivola mila fagnampiagna zay, mila fagnampiagna. Tu vois? Vola avy igny amizay, izy Antananarivo, ministre tininao, ela amizay avy. Ambilobe fa hitako teo baka l'année dernière. Exactement Julio. Tu vois? Zegny amizay tsika mila mifagnampy. Zany tsy mampandroso tanànatsika io. Io tsisy melo, io tsisy côtier, io tsisy bolzany, io tsisy... Non, on est tous malagasy. Za io ke avy agny. Ke za ndeha hisarasara. Anao merina, anao tsy amezako vary. Anao ty, anao tsy amezako... Arrêtez de faire des conneries comme ça, franchement. Ino toetragny ratsy karaha ty volaniko zay. Atsika io samy malagasy volagno, nde ino raha ataonareo, nde ino volanareo. Sasa sarotra aminao volagna teny gasy, alors c'est pas grave. Oui, c'est de la méchanceté pure. Toi carrément, misy volagna aminaka anao, tsy gasy anao vazaha. Et alors, volagno, c'est pas grave.
za koa aveto fôtony za olo jobo za zegny fa tsy vazaha koa fa imagine za malagasy même za non m'arrêtez, c'est de la méchanceté volaniko aminareo zegny, il faut arrêter avec ça hein. Tokony ka etsika rô jiaby igny aleotsika andeha agnampy tamatavy, misy maçon alohatsika, misy to za électricien za andeha agny tout simplement, za koa mavita magnampy za. Oui David, je suis d'accord. Io amizay zay volako, io tsy mila concertation nationale zay, toetraignitsika fo ivoagna. Concertation nationale zay c'est l'hypocrisie hein. Toetraignitsika que ce soit baka Antananarivo anao, que ce soit baka dans la côte anao, voleza tegna mivoleza volaniko zay, io tsy ampandrosatsika amizay état fédéral ty adipoko fotony atao agnaty lohanareo fa izy koa agnapetraka état fédéral adipoko au contraire atsika zio besoin d'état fédéral fotony tamatavy zio miampy raha baka Antananarivo zio azovony d'accord amin'ny raha karaha zay. Izy koa état fédéral zegny fa hainao fa misy pompier to, misy maramila to, tamatavy to, misy olo jiaby zegny to, misy docteur, misy l'hôpital fa pare raha jiaby ha. Zio mila miambigny atsika parce que état central tsy mampandroso tanàna volaniko aminareo zegny. Oui Isabelle, vraiment c'est lamentable, c'est lamentable zegny amizay volaniko anareo politicien bio, c'est comme ça le discours tokony ataonareo isan'andra, voleza mila mifankatia atsika. Des fois Gaskara mivola eto Antananarivo non eto Madagasikara volagna marary Antananarivo marary province jiaby. Zay volaniko discours nareo eto Antananarivo baka non eto Madagasikara non izy koa nareo vola eto Madagascar, tous les jours les gens vont mettre ça dans leur tête. Tareo anareo zio volagna kaza to malagasy fa malagasy tu vois, olo jiaby non eto Madagascar atsika jiaby mijaly tu vois. Amare niany izy avao tamatavy fa kazadigna possible afaka mare izy avao Diego Nosibe ou Tana double Tana tu vois. Non tegna mampalahelo toetraignitsika ty franchement zegny zay. J'espère que volanakaty annulé demain je pourrais aider, j'espère franchement. Déjà raha ataonareo zay fa nandefa volaniko aminareo zay agnaranareo tsy maintsy fo izy koa misy za mila kaza atao je comprends tu vois, mais volaniko alefa koa même si je dois cacher le numéro des gens zegny volaniko total vola namezanareo zegny raha nataonay tamin'ny vola ty amizay tu vois. Azonareo zegny pour moi ça va être transparent ary za fa nitondra il y aura des équipes tegna mbelako équipe jiaby tu vois, que izy koa association idy zay mila tia ok iny raha vitanareo, il faut que tout le monde soit, mais il y a aussi zegny volaniko aminareo mila mandeha amin'ny tany lavitry ambanimbany vola bio, peut-être ils sont aussi pris tu vois, tsisy raha misy amindreo koa. C'est pour ça que mila mandeha tany jiaby zegny, tsy en ville fo zahagna. En ville, il y a des gens qui n'ont pas de voiture, qui n'arrivent pas à marcher. Aznaro, il y a une sensibilisation. L'école, exemple, ça c'est une priorité, ça. L'école, milaïta, tafchang, milamistol, tu vois. Ça c'est des priorités, ça. L'hôpital, c'est des priorités, ça. C'est comme ça, sur le terrain, tu vois. Est-ce que ça sert le bâche là-bas? Je ne sais pas. Bon, tu vois. Bâche pour faire quoi? C'est des bâches, non. Pour moi, non. Mais, on verra. Tu vas mon frère. Tu vas sasany boka anao mila Sylvain, anao mila Jocelyne Maxime, anao nivadiky non. Hitanareo nalainy raha valomanina olo jiaby zegny. Sao tsy hainareo baka. Tu vois? Olon'orange jiaby igny, tsy tiatsika igny. Raha valomanina ve meza tiro. Tu vois? Jocelyne mahay olo maro Diego. Anareo koa tsy mila izy ambla. Ambla lain'olo. Zegny amizay volaniko stratégie politique io tsy atao karaha io. Atsika jiaby zio malagasy, zay agnampy samy malagasy. Isaoragna nareo ni tandreny, j'espère que on va réussir.
J'espère qu'on va réussir et je sais qu'on va réussir. Ok, merci.